tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ici à la recette en français et en arabe. Salam alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير. نتمنى تكونوا ان شاء الله بصحه جيده وباحوال جيده يا ربي امين. اليوم ان شاء الله غنعطيكم واحد الكاطو اللي كنقدروا نستعملوه كاطو دانيفرسير، كيف ما كنقدروا نديروه لوليداتنا في الكوتي علاش ما نفرحوهمش. كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو كيجي رائع بالامامس. هنا غنخليكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر الا عجبكم، وما تنساوش الا عجبكم تابوناو معايا وديروا لي جيم وعلاش لا un petit commentaire. غنخليكم دابا مع لا غوسيت. Alors, pour réaliser ce gâteau, on a besoin 100 g de poudre d'amande. هنا باش نصيبوا هذا الجاتو غادي نحتاجوا 100 غرام ديال بودرة اللوز، 165 g de sucre blanc, ça fait un verre, 165 g ديال السكر الخشن، 160 g de farine, ça fait un verre et demi. هنا نحتاجوا 165 g ديال الفورس، تقريبا كاس ونص. On a besoin 20 centilitres de crème liquide. غنحتاجوا هنا 20 centilitres ديال crème liquide. On a besoin 100 g de miel, ça fait 4 grandes cuillères. ونحتاجوا هنا 100 g ديال العسل، تقريبا 4 المعالق كبار. On a besoin 25 g de poudre de cacao. غنحتاجوا هنا 25 g ديال بودرة الكاكاو. 100 g de chocolat noir, 100 g ديال الشوكولات اسود، 100 g ديال الزبده، 100 g de beurre. Là ici j'ai une sachet de levure chimique de 14 g. Là vous pouvez utiliser deux de 7 g. On a besoin de 6 œufs. غنحتاجوا 6 البيضات. ودابا غندوزو لطريقه التحضير. انا دوبت الزبده وغادي نخليها تبرد شويه. Et là de l'autre côté j'ai chauffé le crème liquide. هنا في الجهه الاخرى سخنت مزيان le crème liquide. Et pour le crème liquide je vais rajouter du chocolat. Voilà. Et je vais laisser le chocolat qui se fond dans le crème liquide. غنخلي هنا الشوكولات ديالي يذوب في الكريم ليكيد. Et là, on va commencer à mettre des œufs. Et là, je vais rajouter le sucre blanc. D'abord, غادي نزيد السكر سنيد على البيض. Voilà. Et je vais rajouter du miel. وغادي نزيد العسل. Voilà. Et je vais tout mélanger avec un batteur. وغادي نحرك كلشي بالخلاط الكهربائي ونتلاقاو من بعد. Et là, je prends la préparation de chocolat avec de crème liquide. هنا غادي ناخذ لا بريباراسيون اللي صايبنا ديال الشوكولات مع الكريم ليكيد. جو vais le rajouter dans la préparation des œufs. وغادي نزيدها فوق هاد البريباراسيون ديال البيض. Et là, on va rajouter de la farine. غادي نزيد دابا la farine. غادي نزيد la farine وانا كنخلط. Je vais rajouter la farine et en même temps je vais mélanger. Et là je vais rajouter le levure chimique de 14 g, sinon 2 de 7 g. هنا غادي نزيد خماره ديال الحلوى، يا اما جوج ديال 7 g يا اما وحده ديال 14 g. Et je vais rajouter la poudre d'amande. وغادي نزيد بودرة اللوز. Et en même temps je vais rajouter le cacao. وغادي نزيد الكاكاو ديالي.
je vais rajouter le beurre fondu. D'abord غادي نزيد الزبده دايبه. Alors, cette préparation, c'est pour un moule de 24 cm comme le mien, sinon deux moules de 20 cm. هاد البريباراسيون اللي درنا ديال الكاطو غنستعملوها في مول ديال 24 سنتيمتر ولا جوج ديال لي مول ديال 20 سنتيمتر. غادي نديرو لا بريباراسيون هنايا في لو مول. ديجا درت ليه ان بابي كويسون، جي ديجا مي ان بابي كويسون دو لو مول. Voilà. Là, je vais le mettre au four chauffé à 160 degrés. Je vais laisser au four pendant 50 minutes à 60 minutes. هنا غادي نديرو في الفران مسخن على درجة الحرارة ديال 160 درجة. غنخليه يطيب ما بين 50 دقيقة حتى ل 60 دقيقة. ودابا غادي ندوزو باش نحضرو الكاناج ديال الكاطو ديالنا. Alors, pour le ganache, il nous faudra 150 g de chocolat noir, 20 centilitres de crème liquide, ça fait un verre, et 30 g de beurre mou. باش غادي نصايبو الكاناج غنحتاجو 150 غرام ديال الشوكولات الاسود، 20 سنتيلتر ديال الكريم ليكيد تقريبا كاس، و30 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ. Première chose, je vais fondre le chocolat noir et je vais chauffer le crème liquide. اول حاجه غادي ندوب الشوكولات الاسود وغنسخن كريم ليكيد. Là j'ai fondu le chocolat. هنا دوبت الشوكولات. Vous pouvez le faire au micro-ondes sinon bain-marie. تقدروا ديروه في micro-ondes ولا ديروه bain-marie. Là j'ai chauffé le crème liquide. Et là, je vais mettre le chocolat noir dans un saladier ou une bol. Je vais mettre le chocolat الأسود شي جبانية بحال هكا. Voilà. Et là, je vais rajouter le crème liquide tout doucement. هنا غادي نزيد الكريم ليكيد بشويه ونخلط في نفس الوقت. et je mélange en même temps. Et là je vais rajouter le beurre. هنا غادي نزيد الزبده. et je vais mélanger encore. Là, parce que j'ai la préparation chaud, c'est pour ça le beurre il va fondre dans le ganache. هنا حقاش عندي هاد البريباراسيون ديال الكريم ليكيد والشوكولات سخان، داكشي علاش الزبده غادي تذوب ليا في هاد الكناج لداخل. Après terminer la préparation de ganache, on va mettre le film comme ça. من بعد ما كملت غادي ندير هكا لو فيلم لاصق مع الكناج كما كتشوفوا. et je vais le mettre au frigo un peu de temps. غنديرو في الفريغو نخليه في الثلاجه شي شويه ونتلاقاو من بعد ملي نبغي نديرو في الكاطو. Là on est sorti le gâteau de four après 1 heure de cuisson. هنا خرجت الحلوه ديالي من الفران من بعد ما طابت لي ساعه. Voilà comment il est. Là on va retirer le papier cuisson. Et là je vais couper le gâteau au milieu par là. هنا غادي نقطع الكاطو من الوسط. Voilà, je vais le mettre à côté et là on va mettre le ganache sur le gâteau. دابا غادي ندير الكناج فوق الحلوه ديالنا.
on a besoin des gâteaux sticks, comme ça. On a besoin de M&M's et des pailles. لهاد الديكوراسيون اللي غنديرو في الكاطو غنحتاجو دي غاطو دايرين بحال هكا طوال عويدات، وهاد العويدات اللي كنشربو بهم العصير، ولي بونبون ديال M&M's ندوزو باش نديرو لا ديكوراسيون ديال الكاطو. Là on va passer pour décorer notre gâteau. Alors, première chose, je vais mesurer les petites bâtonnettes comme ça. اول حاجه غادي نعبر هاد لي غاتو ديالي pour faire la même taille de gâteau باش نديرهم نفس العبار ديال الغاتو. Là, après couper les gâteaux, on va commencer à l'installer comme ça. من بعد ما قطعنا هاد العويدات ديالنا ديال الكاطو غادي نلصقوهم بحال هكا بحال الشوكولاط باقي دايب. Je prends les pailles, je vais mettre le ganache, il est devenu dur comme ça. هنا غادي ناخذ هاد لي باي ديالي، غادي ناخذ الغاناج من بعد ما تجمد ليا، غادي ندير ليهم بحال هكا ونعمر هادوك لي باي بالغاناج. Et je vais mettre les bâtons وغادي ندير هاد لو باتون وسط الكاطو. Voilà. Et là après mettre le ganache, le gâteau et les bâtons avec le ganache au milieu de le gâteau. Là je vais prendre les M&M's, je vais les placer comme ça. من بعد ما درت كلشي غناخذ لي M&M's ديالي غادي نحاول نلصقهم في هاد لو غاناج تيكون بحال مجمد، بقاش درناه في الثلاجه وخليناه قصح شي شويه كيف ما كتشوفوا معايا. Terminer la décoration de ce gâteau, on va prendre le sachet vide de M&M's. من بعد نكمل الديكوراسيون ديال الكاطو ديالي غناخذ الساشي اللي كانوا فيه لي بونبون خاوي
غادي نحاول نقطعو شويه. Je vais essayer de couper un petit peu parce que sinon c'est grand et je vais laisser juste au bout de gâteau, tout au milieu là.